Menurut risalah, Hajar Aswad batu-batu pole ri suruga nala malaikat Jibril lei natiwi ko linoe, nainappa ipasang ko Ka'bah. Iyaro Hajar Aswad ammulanna de'tu namabolo, Bu, mapute. Mapute. Magi pale namabolo makkokkoe? Di dalam risalah rirampai makkeda, nampai namabolong iyaro Hajar Aswad nasaba megana tau bauwi ko lino, iyaro tau bauwi ko lino, tau madosa engka bauwi, gangkanna tungke-tungke engkana tau madosa bauwi, iyaro nangnge Hajar Aswad yang putih suci, tempona bunga messu pole ri suruga, engkana tau madosa bauwi iyaro Hajar Aswad, berubah iyaro warnana mapute, mapute-pute gangkanna mancaji mabolong. Saba megana tau madosa bau iyaro batu Hajar Aswad. Makkeda Pangulutta Imam Ghazali, makkolebbang iyaro atinna rupa tauwe. Iyaro atinna rupa tauwe, menurut Pangulutta Imam Ghazali, mapute ammulanna, tapi narekko pena illau baja singadie, natoli pegau dosa, mabolongngi atinna iyaro rupa tauwe, mabolong. Karena makkeda Pangulutta Imam Ghazali, tellu yetu lasanna naseng atie. Aga iyaro naseng Pangulutta Imam Ghazali? Nomoro siddi, memiliki sifat ujub. Yasengnge ujub, nasengngi alena sukku. Nasengngi alena sukku. Sempajang, nasengngi alena makanja sempajanna. Nasengngi alena kaminang, nasengngi alena massidekka makanjani. Toli nasengngi alena makanja. Iyaro intinna, narekko engka tau nasengngi alena toli makanja, lasa itu, lasa ati itu. Engka tau toli nasengngi alena makanja, lasa itu. Yang kedua, naseng Pangulutta Imam Ghazali, lasanna atie adalah takabbur. Aga yaseng takabbur? Narekko engka tau nasengngi alena lebbi jago na tau laingnge. Takabbur itu. Lebbi macca naseng alena na tau laingnge, tau takabbur itu. Lebbi cantik naseng alena na tau laingnge, alena ba naseng macantik. Majamana naseng tappana tau laingnge, tau takabbur na itu. Lasa na itu. Engka tau tuli naseng alena bawang mapore, macca, magala dan lain sebagainya, alena pa najaji jama-jamangnge. Tau takabbur na itu. Tau takabbur na alena sedding alena. Penenje naseng tanai asikor ngurus di majelis taklim, de si najaji. Tau takabbur na itu dia sedding alena. Innallaha la yuhibbul mutakabbirin, Allah Ta'ala de napoji tau takabbur e. Yang ketiga, naseng Pangulutta Imam Ghazali, lasanna ati iyanaritu al-hasad, siri ati. Aja na malampe caritanna riasengnge siri ati, tapaham maneng itu. Ya, tapaham maneng itu yasengnge siri ati. Masussa pappeneddingnge narekko nakennai tau nyameng, manyameng pappeneddingnge narekko nakennai tau sussa. Ya, masussai tauwe manyameng, manyamengngi tauwe masussa. Iyaro yaseng siri ati. Tengngerangngi riwayatna, tempona mattamu Iblis La Tammamukka ri Fir'aun. Narampe anre gurutta Syekh Al-Banteni ri lalenna kitta'na, engka nengka iyaro Iblis La Tammamukka laowi bolana kerajaanna Fir'aun laknatullah. Tempona letturo makketto-ketto, degana pajaga koro yolo, degaga mita iyaro Iblis La Tammamukka, langsung makketto-ketto ko yolona kerajaanna, yolona kamara'na Fir'aun laknatullah. Ketto-ketto. Fir'aun katanya, makkedai Fir'aun, "Niga tu iko? Egana pajaga yolo, mullena tembus koe. Lettu koe, niga iko?" Makkedai Iblis, nasaba iyaro Fir'aun napella alena Puang, iyana Puang. Iya. Nasaba aturanna iyaro ri tana Mesir ri wettuero, narekko engka raja makkuasa 30 taung, laiyakkai mancaji puang. Itu aturannya di Mesir waktu itu. Naiya nangnge Fir'aun laknatullah, 63 taung mancaji raja. Gangkanna sombong ya, makkeda iya apa wekka dua metto ilanti mancaji puang. Makkedai Iblis, "La tamamuka, asa tamasa ngalemu puang. Ko puangi tauwe missaka. Ko puangi tauwe pasti missaka. Narekko missaka, puang tongakko." Mattili-tili Fir'aun, makkeda de missaki. Gangkanna iyaro nangnge Fir'aun, natoana iye nangnge Iblis la tamamuka nasaba makkedai Fir'aun, "Tania tau biasa iye, tania tau biasa." Silakan dulu. Makkutanai, makkedai Iblis la tamamuka lao ri Fir'aun, "Eh Fir'aun, missegga iyaro tau kaminang majae naiko? Missegga iyaro tau kaminang majae naiko, eh Fir'aun? Missegga?" Makkeda Fir'aun, "Engka mofa ga pale tau lebbi majana iya?" Saba iyaro Fir'aun onro jana naseng alena puang. Yang kedua, narekko engka anak-anak jaji, "Yusabbihuna abna'akum." Nagere iyaro anak aroranewe narekko engka jaji. Iyaro narekko maggere manukki, Bu, maggere manukki, Pak, makkedami tu, "Sobaha, sisemmi igere, sisemmi soro pisota lo yawa, yarega gatta pisota lo yase, selesai." Ya, makkoro adatna narekko maggere manukki. Iye nangnge anak gurunna Fir'aun, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yusabbihuna." Napallulisu iyaro pisona narekko nagere anak biccu ri wettuero. Onro jana sipana. Makkeda nangnge Iblis la tamamuka napedangi Fir'aun, "Missegga Fir'aun, niga tau kaminang majana iko?" Makkeda Fir'aun, "Engka mofa ga pale tau lebbi majana iya? Engka mofa ga pale tau lebbi majana iya?" Makkeda Iblis la tamamuka, "Engka mofa." Sini poin pentingnya, kamana matu tama. Makkedai Fir'aun, "Nigana tau kaminang majana iya?" Eto pole, saba de bisa makkeda Iblis, "Nigana tau kaminang majana iya?" Makkedai Iblis la tamamuka, "Tau engkae mappunnai lasa siri ati." Jadi ko engka tau piara siri ati ko ri lalenna atinna, makkedai Iblis, "Lebbi majapi tu tau mappakkuero na Fir'aun laknatullah." Jaga, aja gaga siri-siri ati, aja gaga. Nasaba narekko siri-siri ati tauwe, narampe Nabitta, "Al hasadu ya'kulul hasanat," narekko engka tau sisiri ati, iyaro deceng engkae pura napegau, "Al hasadu ya'kulul hasanat," iyaro deceng engkae pura napegau, cappui, cappui pahalana puasana, cappui pahalana sempajanna, cappui pahalana sekkena, cappui pahalana berejamana. Kama ta'kulun narul hataba, pada toha akkanrena api ri aju matabu'e. Cinampa mi nacappu narekko nakennai tau lasa siri ati. Wai, apa-apa na je mega. Saba iyatu lasa siri ati de na mabela je tu. Niga mi tau lasa siri ati, Bu? Silessureng lao ri silessurenna, sappiseng lao ri sappisenna, bali bola lao ri bali bolana, to massahaba lao ri sahaba'na, tania tau sinuntungnge sisianati sibawa tau buli bali tania. Macawe itu.